Juthai, dini bo lin masi graojma labda nsin sgang phaibakho. Ebo graojma jabkha nisini ebo duha graode bo student rao ni phantha duha masi school school phang graode, school mane Aadhaar card slama sera masi information maiba. Bo information hamsin hamdao thoyaba. Ar ili school school phang thangda ili slamba, ili maidu thikhala hamdao thoyaba. Ar bo khe slamani khlaida bo era school phang smang jama nangma. Nisi bo school ni bo student jama nangma, bo school student jabani yakhona nisi bole ode nisi years, bo 18 years se nisi jama nangma. Bo 18 years ni yakhona thikhade nisi era slamba mainang niya. Ode nisi da era masi graojma miya maiba jing. Ode ebo bakhal phang start jaba thikhade ebo November 9, miya phang ebo jenkha, ebo phang miya phang jen dada graode era 9 November 2020 phang ebo Deputy Commissioner buthu phang jenkha graode. In each and every district, bunsi smang jakha. Ode khlai dada graode era masi jini ebo khrip jang 27 district ha graode thima khade era Aadhaar center hamsin bangbi, urban bo Aadhaar center ha phang bo graode nisi ebo khe assign khlainang bunsi buthu. Okhabo era la bunsi la thiba la thikha graode Aadhaar sin slam rima thida school school ha thangda sin Aadhaar slam rima thikhabo era nangdao thaiba graothai khe la bunsi la era la mention lakhan khlaiya that nadi gaja documents era ripha ma nangma. Main nangdao thaiba jabkha jini Dima Hasao ha ang MC hisab khlaibale je thikhade de Aadhaar center de dongba de dong. Thikhabo era ha masi documents ni phantha jini Dima Hasao ha hamsi problem jalaidu. Uban dara jang era masi bo khe information gang rinang, rima nangjaoba. Ebla dula class 6 phang jenma kha, 6 bosor phang jen dada class 6 phang niya, sorry, 6 bosor phang la dada, 6 years phang la dada, 18 years se duha bunsi school ha phang masi Aadhaar card rima. Boni phantha nisi era documents nadi gaja rima thikhade era ha, first of all, parents rao ni era Aadhaar card dong dama nangma. Jodi parents rao ni Aadhaar jodi already dong dakha thikhade boni khlai da era slamba hamsining laima. Uban dara jang ang duha parents rao buthu khe khrip khe request khlaidu, nisi buthu parents rao sere sere gajani bo ansa rao bo class bo 6 maithai 6 jaba. Bunsi buthu jar jar nisi Aadhaar card slamlaima nangma. Nisi Aadhaar card jodi slamdu thikhade nisi parents ni through phang era Aadhaar card slam phunang. Niya thikhade olin masi era masi dongkho, olin masi jodi parents rao jodi saosibo jodi Aadhaar card slamyakho, jini la nolai bising bising dongyarao dubo parents rao parent bangbikho Aadhaar card slamyarao bunsin bo lasi phuriyarao ansa rao la dong. Jodi parents rao jodi Aadhaar card slamya thikhade nisi nadi khlaima nangma. Nisin bo basa bisik ne nisi era caste certificate jodi slam rima nangma. Caste certificate slam khade bojang address proof bo jadu, ID proof bo jadu. Uban dara jang caste certificate khe nisi dulai ning nisi kisa gebreda jodi nisi slam laima nangma. Ar ul jangbo jaya khotse, ar masi option bo dongkho, jodi serba laiba parents ne jodi bo parents rao jodi Aadhaar card bo slamya, ansani jodi caste certificate bo giri thikhala nisi era bede jama nangma thikhade nisi bunsi buthu nisi ne masi form rinang, mane era bo Aadhaar card slam mane don sin school school ha phairao bunsi buthu nisi ne masi form rinang. Bo form ha nisi era majang si khlaida nisi fill up khlaima nangma, fill up khlaibani yakhon era bo selai nisin bo high school ni headmaster bren ha masi gazetted officer jama nangma, thikhabo era LP jang ME bren ang exactly de thiphiya bunsi mai, bunsi gazetted asma janang na jaya, thikhabo era high school ni bo teacher rao bren, bo headmaster rao bren, bo ya headmistress rao bren, bunsi na phang masi nisi sign and signature nisi lama nangma, bo sign and signature phang bo lada da graode nisi submit khlai phunang, era matham documents nisi na dongma nangma. First of all, parents rao ne jodi Aadhaar card dong thikhade janang, lailolo jang slam phunang. Jodi parents rao ne Aadhaar card giri thikhade nisin bo ansa rao ni caste certificate dongma nangma. Jodi ansa rao ni caste certificate bo giri, parents rao ni jodi Aadhaar card bo giri thikhade masi era phang busi nisi ne masi form rinang, bo form khe lada da graode nisi nadi khlaima nangma thikhade bo gazetted officer, nisini bo headmaster jathing, bo high school ni headmaster bren ya headmistress bren busi na thangda da masi era seal and signature dori khlai dada bunsin ID proof phang jada nisi ne rima nangma. Ebo bakhal phang jenkha thikhade ebo 9 November 2020 phang jenkha, ebo khrip district ha bo, jini ebo Dima Hasao ha bo jenkha. Jini ebo Dima Hasao ha bo jenmlang, ulban dara jang ebo information gang nisi ne riham jingba, bunsi la era la Aadhaar thisin thiba, free Aadhaar sin thiba, thikhabo era documents bren khe la sign thiya, ulban se ang graode nisi gang documents sign thiyaba. Blaidu se thikhade parents rao Aadhaar card slamlai. Bun through jang basa bising khe bo blaidu. Ya, jodi parents rao ne Aadhaar card giri du slam mane era time bo giri, bo jaga area Aadhaar center giri thikhala nisi nadi khlaima nangma, nisin basa bising ni khlai da nisi caste certificate haikhori. Caste certificate duha niya khabo danang du future ha na nangma se, jodi caste certificate bo jodi giri thikhade era bo gazetted officer bo teacher rao, high school teacher rao ni through jang bo nisi mane ora ma seal and signature lahada uli jang bo apply khlai phunang. Ol sran graojma kha eren sram kha, juthai. Thank you.